muteneria wekerogo kyobo chumbe ase bunge ya Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku ritkoria rero nigabaga kumirana n'abasae korwase ebito byonsi byo wakachikura asenseme yo ya Nyaribari Masaba asabaga kubagania kumubwatia eriogo cyakoreta amagendro asenseme yo cinga ky'abasabu na baraba bakorwa amagani abo alibaganitie goikerani wa cinga kichoburayi bogoswa muri keto milred momanye norobati orwa senchira yobuime Ikomi nerimo naro amatuko atigaire eliogo ikali tukolina na liobo chori ime ya Kenya chitariki kianda omotienyi olebosio omwakoyo chingaki abarayi balene kerundo kyomwa eliogo kwana n'abananchi omogoko netengo nigo byaine kigwa ase omochoye Dr. Daniel Manduku ase gati abasaye korwakera ase egetuogyo gwaka chikura gose polling stations au beso kyakurwa ase ime ya Nyaribari Masaba eliogo chiako mobwate si Dr. Manduku elioko ba omobui bwekerogo kyobo bunge ase barwa amagani abo ekero Manduku arabe omobui achieko baikeranelya Manduku na baraba mapa ibate kwasa akengero kwa bori masimbo mozniwa Oye, ya basae, tokwa basae no robeta ibatarenya, wacha bobe que metiana le kane. Okretiendo guna CDF business loans. Sasa tiaba sa barosi chigurupu wa assistant finance chigurupu wa abasae bare gaiga, abata bana bake, atalika na ambassadors, abana bare bana ba so much school, bare na ambassadors. Wanu kuna kwa nari, au tupokale tipase. Dr. Daniel Manduku nigo abainekeria aliara chiego ikeraneria abasayabo gati yabo kubabekera wifi litukolia Jumatatu ase hall ya CDF ime ya Masimba gati ya yanda mange ekerobara chieko machora kubabeka inumna abasaye ase CDF muichora CDF mwabange mutenendre chibasari abana baino banyore chiswesa cyo gusoma mwanjira magana yo Ongo bayigorera ICT Hub in Masimba. Na ICT Hub ite ko ganya tuwa kikura. Monday ngobe kande wifi Masimba. Ngoba bekerane chibesa mogo sabe loni bakorere bonchoro limo kore gesa bino. Gati yabali abaikirana ase omoyego yobwa abasaye ngamono yokoboria ekerogo kyobo Senator Omoske Omingo Magara Oyokoboria ekerogo kyobo Woman Rep Jacqueline Karani amono yokoboria ekerogo kyobo MCA kurwa Masimba Ward Josephat Meraba kati abande abange ase bamwakera ekoko Manduku ase baigo Manduku nere airali bagerio kweyakera ekoko kwenda chichiro kugora ngombe ogola likongo goseri tororo Manduku nari kongo Ella bakongali agenda ka Kero monto taretisa akobe abantu 20 bangakere kura abantu barenga Mwenye tumwesikie mwataga sengecho yo mheshimiwa Manduku ngoro kingo chukure cho mheshimiwa Dr. Ayal bari ngamwe mumwa ngino simwaje muitabia Wana nigo abasaye kurwe bunge ya Nyaribari Masaba kurwa kere polling station besokirie elioko mwamagoro Dr. Daniel Manduku oyokorie ekerogo kyobo bunge kurwa gaiga Nyaribari Masaba kingo ripotelia egeta Senkiandizi TV kurwa gaiga constituency ya Nyaribari Masaba elietariane Mildred Momanyi.